Makkorsiinnaan tikittoq. Aatsaallimi qassinunut. Innari! Innari! Innari, sumiippit? Makkorsiinnaa! Ammukalerpunga! Sianigit. Sianigalutsit. Aluu. Hinnarik, ajunngilatit? Ajunngikkaluarpunga. Annerpit? Naa, anninngilangaluunniit. Orlugiittunga takuiuk? Ia, takuuk. Kisianni ajunngilaq. Qujanarmi. Ullaaq arfineq-marlunut utaqqilerama. Aa, oqannginnama unnak tikinniarlunga. Isumaqarlunga ullaaq arfineq-marlunut tikinniartutit. Ilami nortoqittuni aatsaat ualik aallartarpoq. Aa. Kisianni ajunngilaq. Imaallaat tikipputit. Ia. Naamik, komforteqannginnavit? Nalunngilara. Sumut aasaramikku? Uanga nalunngilara sumut komfort aasarneraat. Aa, takutissinnaaviuk? Naa. Atisakka tamarmik iluaniippoq aamma kigutigissaatik. Aa, tigit. Aa. Uhuna. Uhuna.